rumah panjai kitai. Ya selamat betemu baru bala peninga kita mayuh ka mending ka cherita pengingat tuai lansam seruai julan tu ditabur ka ba youtube ruai rumah panjai kitai ke sekali tu. Ya nyadi aku retai baru nampung iya ba tusun ti ke 27 sekali tu. Nya alai minggu nyin tadi ba tusun ke dulu ne tadi kita udah mending ka iya dilengka ka aku ba senentang pengerari kijang ke rari ke dalam kampung. Udah bekau iya nya kena ulih tangkap bala sida dia. Semua sida nguji magang dah tingang enggau semua sida bukai sigi enggau nangka ulih sida beramat ka kijang nya ka nangkap iya. Bisi ga maya iya nya baka ke ulih tangkap sida tang meh enda ulih perekuh ke enda ulih tan ke. Laban ne iya nya tadi licin bulu iya banga licin endar. Nyadi enggi ensali semina bulih bulu iku iya aja ku jerita mimit lekat ba jari iya lebuh ke nguji narit kijang nya ba iku iya. Nyadi bulu kijang nya ku jerita wai manah amat bekilat. Nyau ka semua sida ke beramat ke kijang dia tadi sama bela ampit magang tepegai ke iku iya. Tang menta nadai siku sida iya ulih nangkap iya. Au nyau ke pepuas ne tadi deh kijang nya perlu merejok rari neh ke dalam babas gin. Maya nya lansam ke dasuh apai ngiga wi kena nyintak kijang nya tadi. Benung adu kamba wi iya ke udah diambi iya tadi ka kena nyintak kijang nya meh ku jaku iya. Tang benung iya memekang amba iya tadi dadu ku iya dia dia lalu ninga redup kaki kijang nya tak munyi ke belanda nuju iya kiya. Lebuh iya malik dia dia amat iya nya tadi amat meda kijang nya endang nuju iya ke iya. Tang meh kijang nya tadi nya enda belanda agi semina te tenjik tenjik kenu iya nya bejalai semuti ke laju ari pejalai kitai meh nya. Jalai meda baka nya tadi dia lansam lalu ngebat ka ujung wi batu ke. Bambi inya tadi ngagai anak kayu ke semak iya dia. Jari iya sepiak lalu megai amba wi nya iya lalu bediri. Bediri dia nya tadi belalai semak pun kayu sekayu ke ngimbai iya dia. Nadai meh tudah kijang nya nemu orang ne bisi ngipak iya dia deka nyintak iya ngena amba wi nya tadi. Nyadi bala besai sida tu tadi deka beramat ka kijang ari tisi jalai nyin tadi. Agi bisi ga sida nya nitih ka kijang nya dalam kampung. Tang nya enda mayuh ka bisi ka bepuluh iku aja sida kini. Sekeda ari bala ke agi nitih ka kijang nya tadi nya tingang entair. Bukuh Sali, Kandau, Entigar, Merawin bisi ke siku dua sida ke bukai. Kijang ke digagai sida nya tadi meruan da peda sida iya berari laban takah nya enda sigi enda jauh ari sida iya tak. Nyadi nya meh kijang nya baka ke beduan sida iya gaya pendiau nya tadi. Laban iya nya ukai tak nyengala rari ukai tak nyengala belanda iya. Iya ke puas iya ke lelak belanda tadi ngetu ka iya. Nih enda baka ke beduan nya neh. Iya meh iya ngetu tadi kijang nya lalu ngetu ka iya malik ngagai sida iya. Tebaka ke nundi sida iya kijang nya. Ti baka iya nemu bejaku. Engka tai ngasuh sida iya nitih ke iya meh nya kini. Bah lapa deh. Titih ke meh aku. Enda aku tegar hari deh. Engka nya pia nya enti iya kijang nya nemu bejaku tu eh. Sigi munyi nya jaku iya ngagai sida nya tadi. Aaa rari meh kijang nya tadi deh. Bejalai tinjek tinjek munyi ku tadi weh dalam kampung kin. Iya meh mansa pun kayu kalai lansam belalai nya tadi. Dia deh lansam lalu nyintak rekung iya ngena amba wi batu nya tadi. Nyepi utai tak nyengkauk rekung iya dia deh kijang nya tadi lalu merejuk. Ama nya pa lalu nyintak rekung kijang nya laban ne pun wi nya ke udah dibantil ke ngagai anak kayu da dia dikijang nya tadi lalu rebah laban ne wi nya terit ne. Iya meh kijang nya rebah wai dia langsam perlu belanda sereta lalu merejuk nerekam iya lalu nepan atas belakang iya nih. Kijang nya nyukual kual diri nyuna dapat angkat dia nadai daya dia nya angkat udah ke ditepan lansam tadi ari atas. Lansam tu laban ke benung angkat diri bujang tu ai bisi endar pengering iya merekuh ke kijang nya tadi. Udah kijang nya ditepan iya ari belakang dia lansam lalu melit kuwi batu ne tadi ba tubuh kijang laban iya iya sigi sikar dia semua ka nama nya tadi ke empat empat kaki kijang nya pen lalu ditanchang iya ngena wi nya tadi neh. Menu lansam agi kiruh nanchang kaki kijang nya tadi sida ke ari belakang pan datai ga. Ada sama tegenung sida iya meda kijang nya udah ga garing. Nadai daya agi udah diperekasa lansam nya tadi. Amba wi batu nya tadi mengkang ba rekung kijang nya tingang laban iya ke dulu datai dia tadi agi seseput empa bendar ke belanda ngagai kijang nya ku jaku tadi. Iya dulu bejaku eee apu amat. Pama enda igat. Amat kering enda igat. Udah masung kija nya, ku iya. Agi sesengah bejaku laban ke agi lelak. Nyadi lansam tadi enda nyaut semina tuchum aja. Iya ga ku orang menya lansam tu ukai nembiak ke bejaku iga iya laban iya ke enda jegak deh. Nya alai pedis enda ka beranau enggau iya. Nama utai tak tuchum aja iya nya tadi enti orang bejaku nundi iya. Indah enggau bala sida bakih iya ke endang begulai enggau iya besehari-sehari nya tadi enda lansam tu. Enda tentu bangat bejaku iga iya. Nya alai meda lansam tu ke enda pejaku ke diau diri dia diaki iya ke benama Ensi lalu nitah iya. Aya Bujang Tuai. Nyadi ba leka ensera tuai tadi aya Bujang Tuai tu mah siku ari orang da Panggau Libau iya kena pejaku. Keba ko leka ensera sida tuai sida apai menya nama orang deka berandau enggau iya enda tau enda mai rangki siti kena ngupah iya bejaku. Kena pia iya sigi enda pansut leka jaku iya semadi disua ke diri rangki nya. Nya baru iya bejaku. Nya bujang tuai nya. Nya alai tudah lansam tu tadi kekadang iya deka ngau ka sida serumah iya iya bujang tuai enda ga iya enggai. Nama orang nyebut nya tadi. Ngangau ke iya, tuchum ga iya. Taja pia enda pejaku, lansam mega enda kala ringat. Tau keni kati pa orang nundi iya weh enda meh iya nya kala pedis ati ku jerita. Enti iya nyau enggai ninga jaku orang ke nundi iya tadi, iya perlu nyurut diri ke bukai. Nya meh gaya perangai enggau ulah lansam tu tadi. Digela aki iya. Bujang Tuai. Iya nya anak Peromansi enggau Kupa. Ingat kita? Ya. Nya alai nyau pulai ngagai jerita kitai tu tadi. Semua sida ke nitih ari belakang penyu datai dia magang nyentuk ka apai Lansi empu ke benama Ensali nya tadi. Lebuh meda kijang nya udah ga garing da perekas uhh lansam ngena wi batu nya tadi. Nama deh semua sida tang ngenung magang sida iya. Nya peda kita pengering anak kitai tu siku iya aja ulih masung kijang nya. Kitai tadi ukai mimit deka besaup nangkap kijang nya. Tang nadai siku kitai nya ulih masung iya baka igat tu. Amat kering anak kitai tu. Ku tingang bejaku ai muji tudah lansam. Nyadi ensali iya ke empu anak ne tadi enda munyi sida lalu gaga magang nempap belakang enggau bau lansam tadi laban udah bulih kijang ke peramat ke sida nya tadi. Nya baru sida iya terang bendar meda kijang nya endang amat bisi tanduk. Tanduk iya semina siti aja tunggal te chechuit. Ba kening iya dia kira ke mesai tunjuk butang kitai ku jerita wai tumbuh ba kening iya dia dah. Tanduk nya mayuh bendar anak ba ba pun iya ba perigu nya tadi anak uhh tanduk nya. Nya bisi lapan iti ku jerita. Perigu tanduk iya ke ba pun nya tadi kira ke mesai leka berau kitai. Indu tanduk nya ba tengah-tengah lunchik juring tajam endar iya ga licin. Adat kuyang ati tingang weh meda tanduk nya. Tang kati ku enggau deh utai ga ulih orang. Nya meh kebuah iya nya tadi endang. Bendar amat iya nyari pun iya ka nangkap kijang nya laban iya bangat ingin amat ati iya deka ngempu tanduk nya. Tang kati ku nguai nasib ga nadai alai orang bukai meh ngempu iya. Aaa udah nya tadi sida lalu sama mindah ari nya lalu mulai kediri ngagai bala mayuh ke agi nganti ba jalai besai din. Nama digaga murang meda kijang nya udah ulih sida iya. Kijang nya tadi nyau enda kekebut, enda engkuda, enda engkasak agi tau diau jenuh kijang nya nih. Sida sebuat lalu mupuk ari nya laban hari sigi nyau ngalih ke lemai. Laban iya ke bulih nya tadi tudah lansam ngesan kijang nya tadi. Laban ke sigi nyuna jauh agi ari rumah deh dia enda lama deh nya tadi sida perlu nuntung ba tengah laman. Au ninga orang ke datai ne tadi chapuh ngerara kijang ke nyelai ne tadi dia deh bala sa jawa ke rumah lalu begau. Nama deh tak nurun meh mensia mayuh ari rumah tadi. Nyau deka sampal ngagai tengah laman laban sama bela ka meda kijang ke nyelai nya tadi. Nyau penuh tengah laman dia alai mensia bepeda ke kijang nya. Nyau kepuas sida ke udah meda nya tadi dia tinga lalu bejaku enggau Jawa. Kati bakih, baka ni kitai ke kijang ke ulih anak kitai tu? Pia ku iya nanya Jawa. Lama Jawa enda memunyi weh. Nyau kepuas ne iya kena munyi dia iya lalu nanya Ensali seruai anak iya empu laban nya orang ke bulih kijang nya. Ati unggal. Aku nyu nanya seduai menyanak laban iga tu ke bulih kijang nya. Aku ngai nyadi mutus ka penemu ti aku bulih iya nemu meh aku enggau tanduk kijang nya enggau kijang nya empu. Ku Jawa bejaku enggau Ensali. Nyadi kijang nya tadi wai dengkah sida ba tengah laman dia sigi enda ke kebun. Semua sida ke dia tadi sama kedumu-kedumu bejaku ngan pangan diri. Bisi kedua nedinga bejaku ngasuh munuh kijang nya. Bisi kelawa lebuh rami nya pia ku sekeda orang nya tadi. Bisi ga kedua nya sayau meda kijang nya laban ne kala meda kijang bansa nya. Enti iya nya tadi ka idup sigi deka ditupi sida iya nya. Pia ku jaku sekeda goi. Nyadi ensali seruai anak iya lansam lalu enda nyaut jaku jawa nya tadi seruai menyanak sama enda nemu mutus ke runding diri. Dia da ensali lalu nelai kandau laban kandau ke bediri semak iya dia. Kati penemu deh unggal? Ku Ensali nanya Kandau. Aaa ninga nya dia Kandau perlu demuh. Uhh nadai ku tu nemu unggal lah. Ti nitih ke ati. Sayau meh meda nya dibunuh laban kitai nadai kala meda utai bansa inya. Enti atak di menua kitai din sigi asuh ke tupi kita keja nya unggal. Ku Kandau bejaku. Tang tu mar mimit laban ne enti nyumai nya pulai kin engka tak kiruh ga seduai menyanak. Pia ku saut Kandau. Nyadi Jawa tu tadi makin iya merening keja nya makin ati iya sayau meda jelu nya deh. Nyadi Merawin enggau bala iya tiga iku ngasu empu udok ke nyalak kijang nya tadi sigi ngasuh munuh kijang nya laban ku penemu iya. Iya enggai enda ampit ngempu kijang nya laban nya ga salak ukui iya. Amat ngini ti kitai berunding ke nya. Ninga Merawin tu tadi keras deka mai munuh kijang nya dia Jawa lalu bejaku. Ni ku kita meh aku taja pan ati aku nya sinu meda kijang nya dibunuh tang ti kita mai munuh iya bunuh ga ku Jawa. Tang ti kita munuh iya ati aku niki ke rumah dulu ku iya. Dalam penemu aku ku tingang nima jaku nya tadi. Ti kitai kita nya mai munuh kija nya manah kitai ngereja nya pegila. Kitai meda hari tu nyudah lemai amat dah umas alai kitai nya niki diatu ngaih hari ti nyulaun agi. Ku tingang jaku ai. Oh manah meh nya ti munyi nya. Pia ku entigar nyaut RTC wai. Udah nya sida lalu nanya Ensali enggau Lansam sekali ka seduai nya setuju munuh kijang nya. Seduai menyanak madah diri setuju tang tanduk sigi empu orang ke bulih kijang nya. Pia ku seduai mapai nya tadi. Aaa udah putus deh penemu nya tadi madah ka kijang nya deka dibunuh pagi siti. Dia sida perlu nyimpan kijang nya dalam sangkar ba tisi ujung tanju uhh Jawa. Sangkar nya suba alai iya nginang umpau. Tang ke jelu umpau nya udah mati. Kira bisi setaun iya ke udah ne tadi. Nya alai sangkar nya agi tegap endar deh. Lebuh ke simpan dalam sangkar nya tadi dia kijang nya nyau enda deh tanchang tauka deh perekas sida agi. Iya lalu bediri baka selama deh. Meda kijang nya tak nyelai ari iya ke selalu deh peda ngelama tu. Dia Jawa lalu ngasuh dua iku bala iya nyaga kijang nya bepun ari lemai nyentuk pagi siti. Taja pia baru ulih tang kijang nya tadi jinak. Kijang nya baka ke lama udah ditupi. Lebuh diberi orang makai daun ubi tauka daun pasa weh iya lalu makai nya. Tak suman diri makai nya nadai ati deka rari tauka tak nadai takut enda siga baka ke lama udah ditupi peda sida iya. Nyadi diatu kitai ngelengka ke kijang ka dikurung sida alam sangkar nya tadi. Kitai lalu ngenang sida ke rami bepun ari lemai nya. Nama deh chukup meh pengerami dikena Jawa seruai Tingang weh nyambut sida ensali enggau semua Iban bukai ke datai kia begulai enggau bala Beketan ke dulu ke entair. Macam main nguti sida iya malam nya tadi. Kira nyau dini hari pia meh dia di Jawa. Nyangka nya nyau bisi sebening kini iya nya tahi nyau pemayuh ke udah ngirup dia iya lalu ngali kediri semak sida ke agi bebuti sambil ngirup nya tadi. Taja purang dia ragak tang Jawa tak jampat endar kenu iya ninduk kediri weh. Dinga lalu bekuruh. Nya murang ka ninga iya bekuruh lalu telekik ketawa ke iya. Nadai endar ga pia. Baka ke nadai jawa dia deh. Ambih kena peraka orang meh kaki terus tuai wai enda meh iya engkebut. Orang pan enda mega beduli ke iya majak sida tu begagai macam betundi apai indah dia. Nyau ngenang Jawa ke tinduk tadi. Tak baru besabung asai mata iya dia iya lalu bisi kenyap. Nyamai endar bulih kenyap baka nya. Nyadi dalam mimpi iya dia Jawa tak Meda siku apai tuai orang tinggi apai tuai ri nya. Lansau betis bebuk burak lalu bisi ragum enggau sumit datai ngagai iya kiya peda jawa. Ka takut mimit asai ati jawa weh meda apai tuai nya laban iya endang nemu iya nya ukai mensia. Taja pia apai tuai nya tak manah pendiau. Tuchum sereta alus bendar jaku. Jawa perlu ngasuh iya duduk. Aaa lalu ake duduk benung rami bala aku tu ditu dah. Pia ku Jawa. Au meh uchu Jawa. Nemu aku kita benung rami nya kebuah aku nya datai kitu. Laban deka meda pengerami kita lalu nambah ke nya mega deka ngabas uchu aku ke disimpan kita ditu. Ku apai tuai nya madah ke Jawa. Sapa uchu re nya ake? Nadai kami bisi nyimpan orang ditu dah. Semua orang ke datai kitu nyendang bala kami empu magang enggau menyadi kami bansa Iban. Udah nya, nadai aku nemu orang bukai. Ku Jawa nyaut ke tuai nya tadi. Au. Bisi uchu Jawa. Uchu aku disimpan kita ditu. Ku apai tuai nya nyaut Jawa dalam mimpi iya. Neh. Sapa nya daki? Padah ka menti uchu. Nuan nya bisi disimpan kami ditu. Ngambi ka kami nya ngelepas ke iya ga ti di nya ka ngambi iya pulai. Ku Jawa nimbal aki tuai tadi dalam mimpi iya. Nya alai ninga jaku Jawa munyi nya tadi weh dia apai tuai nya lalu merening ke tanju tunga ngagai sida ke nyimpan ne kijang tandu tunggal nya tadi. Nyin deh uchu aku meh nya uchu Jawa iya ke disimpan kita dalam sangkar nyin. Uchu aku meh nya ku apai tuai nya bejaku. Eh Uchu dek nya pia, kati nuan tak muchu ka kijang nya dah ake. Nya muchu Jawa. Ngambi ke nuan nemu, aku madah ke nuan diatu, nyadi aku tu nya datai ari tuchung Bukit Batu. Nama aku tu nya Leligong Lelambung Bukit. Rengayung tuai apai Kijang Langit. Nya. Nya iya ke ulih kita nya nya uchu aku ke lumur tiga nya. Sida menyadi iya bisi tujuh iku. Tiga iku ari sida nya nyelai bisi tanduk tunggal magang diberi aku. Nyadi tanduk uchu aku ke ditanju nya tadi diberi aku ngagai uchu lansam nya. Laban ka semina iya aja bisi akal. lalu nemu nangkap uchu aku nya. Ti iya nadai akal uchu aku nya sigi enda ulih tangkap iya nya. Taja pia Jawa laban utai tu nyadi lebuh nuan ke bisi pengawa nyambut bala menyadi nuan bala Iban datai kitu. Ari nya aku madah ku utai tu ngagai nuan. Semua orang ke bisi nasit dudi ila tulih ke tanduk bala uchu aku sigi deka beberita magang ditemu orang lalu pia ga sida iya deka tulih ke penyamai enggau penyenang idup di dunya tu. Pia deka leligung lelambung bukit nya tadi madah ka Jawa dalam mimpi. Ninga nya tak Orang magang nya nama nya deka tulih ka penyenang dia jawa lalu nanya pituai nya. Nya kati ku aku dah ake nama aku tu nadai utai da beri deh dah. Nadai guna ga deh nya madah ku utai tu ngagai aku. Ku tudah jawa bejaku enggau leligung nya tadi weh. Pintar ke jawa tu minta utai ngagai iya. Nya alai apai tuai nya tadi alu jenuh enda lama. Diperati ke jawa dalam mimpi iya seduai ke berandau nya tadi endang ba tengah tuguh mensia ke benung chapuh ngelingi seduai iya dia. Tang siku pen nadai mega orang bukai nya. Bisi berandau enggau Jawa. Tak baka kena ibuh sida meda Jawa. Udah nya tadi apai tuai nya lalu bejaku baru enggau Jawa. Nuan uju Jawa anang irau ati. Nemu aku berunding ke nuan dah. Ti nuan deka nitihka penemu aku. Ha. Lagi aku nya. Enda aku nyakal utai ke dipadah ka aku lagi. Nuan pen deka meh tulih ka penguntung, pengelantang penyenang dudi ila. Pia ko Leligung eh ngelambung bukit nya tadi bejaku enggau jawa alam mimpi iya. Ya nya alai ba tusun ti ke 27 tu cerita Lansam enggau Julan tu nangka tu dulu neh. Uma sia ke tu asai spi aku kita ke ninga ni enda nyamai tudah aku nyau seput seput tu ditu. Kan enda kasih aku ke bala kita. Nadai ngachau kita arap ka kita ingat ka cerita tu dudi ila lalu ba ujung cerita tu ila kita ninga iya sapa. Ari bala kita ke ninga tu nya tadi bisi sangkut paut enggau cherita tu bisi tiris pantis orang tu dinga manah ke. Nya alai kita anang ninggal ke cherita tu sengapa au. Ke sekali tu ba tusun ti ke 27 aku mupuk. Bye bye. Laban suba patai janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita. Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berimbai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampai rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu.